Akasvani Imphal, Chitrabhanu Chitrabhanu na pau pazari ahanbada maruiba pau. Pradhan Mantri Narendra Modi na hayang Imphal da lupa koti lising mari chanipan gi project arahumdoi sangagani amasung project mapan jatra hungani. Pradhan Mantri gi khongsit asigi yenglaga akan basesul tarang lokotle. Mukhyamantri NBD na chahi tara manga dagi tara nifan fawbu gi manungdaleba angang sing asidagi COVID-19 gi vaccine kapa hogdokre. Manipur hokiba pung kumri da miyoy kun nongna COVID-19 positive oire amasung lebas da haju fawa da Omicron variant ki apun bakes lising ama chatret sure. Levas da COVID-19 gi anova variant Omicron sandorliba asidagi akoi pumna magna chekshin batangai fedre maram aduna miyamna atupa matamda vaccine dose na kaptok piyu amasung atupa miyoy singbusu vaccine kapada mateng pangbina ba apil tokjeri laisit asidagi ngaktok na ba face mask upiyu food taruki social distancing tambiyu maimit amadi khutsa seng na hamdok piyu COVID-19 amari lene ba e pausingi damak national helpline number singna 0112397846 amasung 1075 ta aduga Manipuri helpline number na 0385241166 amasung 1800345381 ta phone tawbiyu. Houzik mapungoi ba pau Security ke kan basexual thoram Dr. Pradhan Mantri Narendra Modi hayang Imphal laktuna lupa koti lising mari chanipan gi project tarahumdoi sangagani amasung project mapan jatra hungani. Akasvani paumin hai Imphal gi palace compound leiba hapta kangje bungda hayang pangtok kadaba miyang mitin da Pradhan Mantri na wangangani masik damak mipam pangtok ko deriba mapam asining tina leiten juna sem sabal loire Pradhan Mantri gi Imphal khongset ki saruk amu oina naharul singh da thabak pini nabagi pandam da PPP model da paikhat kadaba Center for Invention Innovation Incubation and Training amasung Manipur Institute of Performing Arts sanabagi jatra hungani phabung sani leiba COVID hospital amasu sabagal lunana Pradhan Mantri na State of the Art Cancer Hospital sanabagi jatra su hungani Raja se ke lambi thong fagan hanabgi pandam da lupa koti lising tara tara changna pakhe kadaba national highway sing samjin nabagi project su Pradhan Mantri na hayeng jatra hungani Pradhan Mantri Narendra Modi gi khongsit asigi yenglaga Imphal amadi masigi akoi bedalai ba mapam singda security gi kan basexual thorang lokhatli Imphal West ki district magistrate na thok pachirol aman hai Pradhan Mantri gi khongsit asigi damak Bir Gangte International Airport Imphal Sanjintong Imphal West amasung Rims Tabalambi Singh Red Johnny haina lok thokle masi Pradhan Mantri gi khongsit asigi asoi yaudana balakul pa khongtang amane Pradhan Mantri ki khongsit asigi yenglaga lambi gi chatok sasingi matangda traffic control police wingi SB na athing bakhara thamle thoram asibu yawba lakpa singi damakta khurai lamlong dagi lakpa singna khumal lampak sports complex pandon amasung dingkuro ta khamgani sangakfum amasung korengai rom dagi lakpa gari singsu hariba mafam asida khamgani tidim lambi dagi lakpa gari singna ke sampat wahengbam lekai nagamapal khuyathong foroga khumal lampak sports complex ta khamgadabani Miyang gi satok sasingi yenglaga thobal amasung kakchilom dagi lakpa gari sing pisung khagem pali fawraga kwakethel tera romda chatkadabani mayai lambi dagi lakpa gari sing su khagem pali romda chatkadabani jiri bangnom dagi lakpa singna nagamapal thamaiban assembly road ta chatkadabani uripoklom dagi lakpa gari singna rims sanakethel watham lerek assembly lerek fawraga khongnang ani karakta chatkadabani hari Marasida aina tingkrabala lobu singi apan baluk korkomna Pradhan Mantri khongset asibu boycott tobukalonena total shutdown lok thokre Ating ba asing asin nungay matungpung amadigi horaga Pradhan Mantri khongchat lodi fawba chanagani tabiri ba pawasi Akasvani Imphal lagini Mukhyamantri NBD nangasi Zanims Hospital da chahitara manga dagi tara nifan fawb gumnungdai ba angang sing COVID-19 vaccine ka pa hogdokre vaccination program asi hogdok loduna Mukhyamantri nongthangbam biren sing na hai chahitara manga dagi natara nifan fawb gumnungdai ba angang sing COVID ki vaccine ka thongna ba Pradhan Mantri Narendra Modi na lakholi ba thorang bu thagat pa phungdokle Vaccination program asi Manipur oina hogdokpada chokthok chaba poi Raja asi kitika kapa yarba angang singna thokpirakduna COVID ki vaccine asi kapthokpindaba Mukhyamantri na appeal tawri National Health Mission State Mission Director Dr. N. Samjaina Akasvani Imphal da hai Registrar General of India report matung ina Manipur oina chahi kaulu asigi angang lak ama lising humudra humdoida vaccine kamna ba pandam thamli Hauzikable vaccine asi varabiotic na sabako vaccine
Vaccine asi dose ani thongna kapkani ahanba dose kaplaba matungda numit kuni pani leraga ani shuba dose kapkani masigdama school identity card natraga Aadhaar card sinaduna co-win da register togodabani hairi mahangna hai Bharat ki mafam ataida pangthopugumna Manipur dasu sahi 35 daina 53 bawi manungda leiba angangsingda vaccine kapa asi Manipur ki ikai khunajariba honorable chief minister na jenimsa hudokpi khre hudokpi ba asida yamna hairiba sahi group sida angangina masa na haina rubulaitana yamna harauna leng laktuna vaccine kapkhre district ki headquarter da district magistrate na hudokpi khre dongasi nungdin bhawi wena khoina phangjaba pawda mi chanipan ga yankai taruksi vaccine kapkhre haina paw phungjei aduna yarimo kai yam thuna thobiratuna koi lena asidi nga thongna bidamta vaccine asi kapiu hoina ya appeal tawsige Imphal is the lagi oina zenim sauna song bung kong ba amasung uche ko ngi center sing the vaccine kapage tabak chathari kendra sakana masida sinaga dabe hidak tharakle amasung hidak marang kaina leire mama papa oibe sinna macha sing bu puthok piruktuna covid vaccine asi kapthok pinna bakhang helle Thauba jila da sunga sidagi chahi tara manga digi na tara nipan gi manung da leba angang sing vaccine kapage thaba hokre District Administration Thawbal amasung District Health Society Thawbal na pune sinduna pangthoki behida kapage thorum atuda Deputy Commissioner A Subhas na hai Leba sigi oina ngasi degi horuga chahi tara manga degi tara nipan faw bi manung da leba angang singbu hida kapage thaba asida amata chithedana kapthok na bo honashi masina COVID amasung Omicron variant tegi ngak thokpada ngamgadori bani Noni amasung Tamelong Zilla dasu District Administration amasung District Health Society ga kusam naduna chahi tara manga degi na tara nipan faw bi manung da leba angang sing vaccine kapang asi degi hokre Ukrul Zilla dasu Zilla sigi Deputy Commissioner Krishna Kumar Ukrul District Hospital da chahi tara manga degi tara nipan faw bi manung da angang singi COVID vaccine kapa hokdoki Manipur da hauki ba pung kumai da myoy kun na COVID-19 positive oiba thengna ki positive oiba ki chang cha da ama dasmik ama oiki hariba matam asida Imphal West gi COVID positive oiba myoy ama leki de razi gi haksal vivang na tok pachirol aman hai hausi fawba da positive oiba apun masing lak ama listen kun manga chanipan ni fuhum do shure laset asida ki leki da masing na lising ani sup na mari shure hariba matam se myoy manga naba faki mase tharaga hauji fawba da naba phaba apun masing lak ama listen kulhum da chatuk tara sure Nava Fabagi Changna Chada Matudani Pandasmik Ani Hauzik Active Case Chani Kumapan Lady Assam Rifles None Battalion Angasi None Zilagi Bolong Dike Kuldamian Sinagadava face masks Amasung Sanitizer Gipolum Singyan Tokre Assam Rifles na COVID-19 Amasung Omicron Ngaktung Nabukidama Hariba Polum Singasi Yen Tokibani Laglipa Vidhan Sabha Mikhal Gamali Lenana Razigi Chief Electoral Officer Amasung Razigi Haksal Vivangna Sinduna Nomung Oiba Certified Medical First Responder and Rapid Response Team Gi Medical Officer Singku Oiba Basic Life Support Training Asi Lamfel Fata Leba Indian Medical Association Gi Hold Pangtokre Thorum Adu da Wangang Bada Additional Chief Electoral Officer Sri Naurem Prabin Singh Hai Election Commission gi Poktang Matung ina Mikhal Pangtuk ngai manung da Haksel Oiba Kudung Chadap Kya Thurok pa adu Ningthi na ngak thopangam na pidama training program asi pangthok pani ngasi gi thorum atu da basic life support ki matang da mari lena ba demonstration sings utki Journalists on MGNRGS and its implementation Habiram da Nomuk over Razata ki orientation program amangasi Imphal gi Manipur Press Cup the Pangtokre Toromasi Rural Development and Panchayati Ras Nasan Bani Torom Adu da Saru Yakiba RD Amasung PR gi Additional Secretary Srimati Kangor Zurlan Hai Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme MGNRGS ki Khada Scheme asibu miyam da wap da hanan ba Torom ke Pangtok na lakle Mang hai Raja asi ke chahi tara nipan gi mathak leba myu simbu numit chamani gi thabak piduna scheme asina kana ba piri Thorum adu da saru yakiba Arobi Imphal gi head Dr. A Ibomcha Sarman hai Raja si da MGNRGS ki scheme bu thabak oina ongthok na ba hona pada journalist na chobo thodang lori masni myu ka da thabak pi bangamle scheme asi gi maru ba pandam di jati Raja amasung kanglu singi pi bam phagathan bani Thorum adu da editor Gils Manipur gi president Khogendo Khomdram Pongfum Pauche gi editor Adibam Ravinder Sharma saru yakhi Aigi imung BJP gi imung haiba Congress Mukta Bharat rally ngasi Nonia Jilla da pangthokre rally adu hokdokpa da wangang bada BJP state executive member Gaidon Kamin hai Pradhan Mantri Narendra Modi amasung Mukhyamantri N Birengi lamjing makhada raja asida chakwa tharangi thabak khumang yaungna changsili sarkar asina chakwa tharangi scheme kya hokdokpa golona thabak oina pangthokle Akaswani Imphal legi pauk tabiri
Leibasida hauji pabada Omicron gi apun pa case lising ma chatte thengnari masig manunda myo chatu kuntra mapandi leina asdigi naba fakre Maharashtra Omicron gi case changwa tara thengduna khwaidgi wang leri Delhi dena chhum yang khoi mato leri Rajya amasung Union Territory kulhundoi da Omicron gi case thengnari hauji pabada Leibasida COVID-19 gi vaccine dose ko ti chamani pu mangala humpuni pan hena kapre Haksal Mantralon hai ngarang khakta da vaccine dose la kulhundoi lising kuntra hena kapre Hauki bapung kumbe da COVID ki anoba case lising kun rahom de chatro yang kai hena thengna ki housing active case lak amal lising ni pumanga changa marf ko ni toy lady Mantralon hai lena asig na ba fagla pa ki chang cha da marfudra ni pandasmic anishino de lady hariba matamastem yo lising tara hena na ba faduna lena asig na ba fakki ba pun ma sing koti hum lak ni funi toy lising hum budra manga changri subna tari ni Maharashtra Rajasthan da Omicron ki case ngale liba sigi yang laga Rajya Sarkar na anobo changna kanung sing lok thokle Jaipur de leba class 1 de 8 faw school sing tha sigi mapan phawo thingzing kre ate jila sing district magistrate sing na education biba ka tanaraga matungda makoi oibo warep logani Orissa da su Omicron ki case le paltin hengalak le ngarang khakta da Omicron ki case kulundoi thengna ke bakalon na house faw da Rajya se da Omicron na ba myo kunthate de thengnare Election Commission of India na Mikal Pangto ko doriba Rajya mga gi Chief Secretary singda ngasi COVID vaccination gi thabak yang sinana bakhangan kre Chief Election Commissioner Susil Chandra na hoki bacheyol da Lucknow da pawgi mi famamad hai Uttar Pradesh Rajya Vidhan Sabha Mikal da social distancing ngakna bagi dama vota da bagi matam pung ama chonta gani Sri Chandran hai Vidhan Sabha Mikal singi vota da banumit ki ayupung ni pandegi niminda wairam pung taruk fawa vota da gani Lebas da COVID-19 amadi Omicron gi variant case lepin hengalir ba sig yang laga Supreme Court na case ngi hearing virtual oina ngasi digi pangthok pa hogre ngarang ni bidang course na thok pa chero naman hai ngasi digi hongna case ngi hearing virtual oina pangthoki masi chayo ani fawo chathagani kwaidi gi wangbo court asina physical oina mamang chehigi October digi hearing sing chathaba hokibani pandemic na maram oiduna mamang chehigi March dagi hongna case ngi hearing video conferencing kutangda chathakibani Asang ki Dhemazi zila dangarang pangto pothoram amada Mukhyamantri Himanta Biswa Sharma na nupi beneficiary sing da lupa lising mga gi check yentokre nupi sing na masagi mathokhang na nongna thongna lena thabak pakhat pegi dama puning thogop oina check sing asi khusina kibani Mukhyamantri hai beneficiary sing na masagi mathokhang na amasung lalot itiki lamde hena khumang joksun handuna sel tingi fivam fagahan ba honagadabani Mizoram gi Sihazila the secretary force na ti humba ki thabak chathabada yamla babungi masak sing fangle Sihazila gi kharom da kilometer hum chatlaga leiba mawrai khungang da akang naba paw uma phangbadagi police amasung Assam Rifles ki apun ba kambu amana thibu hum gi thabuk chathabada hariba pokhabiya ba masaksing adu phangkhibani Srinagar saragi mafam amada security force ka ngasi nungtul khothong no bagi thokdok da laskar ito bagi terrorist amasire Kashmir zone ki Inspector General of Police Bijay Kumar na hai siri ba mi adu tongan ba terror thokdok kya da chena ba misakni Loshilakpada COVID-19 dig ngakthona ba COVID vaccine kaptopa face mask upa foot taruk lamna na leiba kusa amadi mai mitarutana na thamba haiba achamba thong asinga na chetpina pa amukhana ni singjari aroiba da maroiba paw amukhana Pradhan Mantri Narendra Modi na heng Imphal da lupa koti lising mari chanipan gi project tarahum do shangagani amasung project mapan jatra hongani Pradhan Mantri gi kongsit asigi yenglaga akan da sifsu tarang lokale Mukhyamantri N Birena chihitara manga degi tara nipan faw big mungleba angang singa sidegi COVID-19 vaccine kapa hodokre Manipur da hoki bapung kumri da miyoy kun nong na COVID-19 positive oire amasung leibas da hoji faw da Omicron variant ki apun ba case lising ma chatra suri Paulo Zeri